الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، ووضع. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وفي الخبر, lan iku kasebbhut ing dalem khabar. Hadis. Mon atsar, dhâbuna sahabat otabâ dhâbuna ulama. عن أبي أمامة, saking Sayyidina Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridho sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Umamah Al-Bahili. Rupane dawuh, "إذا توفي الرجل ووضع في قبره جاء ملك الموت وقعد عند رأسه وعذبه وضربه ضربة واحدة بمطرقة." جاء, إذا توفي, ari kalane mati, wafat sapa الرجل wong lanang, bâdâ sèttong orèng lakè' sèdhâ. ووضع, lan den sèlè sapa si rajul, في قبره, ana ing dalem kuburane rajul, جاء, mongko teka sapa malakul mauti, malaikat maut. وقعد, lan lungguh sapa si malakal mauti, عند رأسه, lungguh ana ing sandinge sirahe si rajul, وعذب, lan nyiksa sapa si malaikat, hu ing ar-rajul, وضرب, lan mukul sapa si malaikat, hu ing rajul, ضربة, kelawan sak pukulan, واحدة, kang siji. Oleh mukul بمطرقة, kelawan palu, palu sè dhâri bessè. Sè èsebbhuttaghi bilâ bâdâ, bilâ makhluk nèka dhâri awal sampè' akhèr èpapolong dhâddhi sèttong untuk ngangka', maka niscaya ta' bhâkal mampu ngallè tokolla malaikat, paluna malaikat nèka sè ètokollaghi. لم يبق, kang ora isi kèri apa عضو, siji anggota, منه, saking ar-rajul, إلا انقطع, angèng putus apa si عضو. ويلتهب, lan mulak-malik apa قبره, kuburane si ar-rajulu, rajulun, apane sè mulak-malik, نارا, gennine. Èriwayataghi dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu riwayat dari Sayyidina Abi Umamah Al-Bahili. Nyarèta'aghi bâdâ orèng è bâkto orèng ghellâ' èsabâ', ketika orèng ghellâ' sèdhâ, kemudian orèng ghellâ' èsabâ' neng kobhurna, ووضع في قبره جاء ملك الموت وقعد على رأسه. Dhing polè èsabâ' mayyidda orèng lakè' ghellâ', dâteng malaikat maut, tugassa untuk nyèksa orèng sè sèdhâ nèka. Hah? وعذبه وضربه. Dharbatan wahidatan bimatraqatin. Tugas malaèkat nèka èberri' tugas dening Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nyèksa si orèng lakè' nèka, bân nokol orèng lakè' nèka, dharbatan wahidatan, kalabân satu pukulan kalabân palu. Sè ka'dimma, satu pukulan saja, lam yabqa 'udhwun minhu illa inqata'a. Ta' tersisa sama sakalè dhâri abâ'na, dhâri bhâdhânna, kecuali terputus-putus. Sakèng dhâri santa'an tokolna malaèkat sakalè pukul. Dharbatan wahidatan, satu pukulan. Bârâ' mon li-bâli tokolanna. Jhâ' satokolan bânnya' nèka, pon. Bhâdhân nèka pon remmok kabbhi, potong kabbhi, ancor, remmok. Nah, remmok, adâ' urat-urat bessè, balung-balung bessè, urat-urat kawat, ya adâ'. Andi' lèn ya odi' dia. Apaan bocana? Sun mata aji Semar Mesem. Cekat-cekot, waduh, bercekat-cekot. Bellungku bellung bessè, uratku urat kawat, adâ' kennèng paluna malaèkat. Dipukul palu. Satokolan nèka ta' tersisa sama sakalè dhâri bhâdhânna, illa inqata'a, kecuali terputus-putus, remmok, ancor, berkeping-keping sanyama tolang nèka kalabân sèttong tokolan. Ta' cokop nèka, wa yaltahibu qabruhu naran. Neng kobhurna si orèng lakè' nèka mola'-mali' sanyama apoy ghellâ'. Sampèyan ajhelling, karna apoy nèka bâdâ apoy celleng, bâdâ apoy mèra. Apoy mèra nèka apoy konèng, apoy konèng, apoy korè', iyâ. Hah? Korè' sampèyan nyama roko' aja, kan? Apoy konèng, bâdâ apoy mèra, ngellas, ngellas. Ngellas bessè. Laèn pona, bârnana sè mèra. Bâdâ apoy biru. Las listrik, Pak. Wah, biru jâ. Apoy-apoy sè ghâbây ngobâr bâta bhârâng. Apoy rèmè nèka. Ghi' kellar bâdâ orèng napa nyamana neggu' apoy nèka ghi' bâdâ, kellar neggu' apoy dhunnya bânnya' orèng andi' èlmo tè-saktè sanèka. Mala bilâ almarhum Almaghfurlah Ami Masyhud nèka. Bânnè ca'en kaulâ dhibi' pajhât karèna rèngkona. È bâkto ca-kanca santrè bilân ghi' entar Kembang Kuning ka Sorbhâjâ, isari beliau nèka nyo'on pako. Nyo'on pako ètegghu' bi' almarhum Sufyani sè mangkèn kaulâ, bânnè nyadhân kanto nèka bilân. Dhâddhi pako dudur ka sè Iyâ, nokka jhâreng jhâ' adâ' listrik. Dâ'-dâmar cempluk kassa', dâmar godhog jhâreng konèng ghi. Apa jhâreng ghi? Iyâ, sè bâdâ sembrong iyâ, jhâreng godhog, jhâreng konèng. Sè ngoca' godhog jâ kok todus sampun. Ya, maksudnya apa, Pak? Sampè' mèra pakon. Tapi amènè ceppa'. Ghi' amonyè, sang amonyè sanèka pakon nèka. Guh, ta' panas ya, ghulâ. Ghulâ ghi' odi' angangen tok ghulâ. Bisa odi' ma' bisa tok. Dhâbuna Ami, mènè-mènè, Muhib la wis gede, ta' belajar ilmu ngene. Ghi' taghi bi' ghulâ nè ta' pernah bâgi ilmu ngene. Kan kok gawe kayak ngekek rembang kamu nang kayak kabeh. Nyoman roko' masih nih, Pak. Nyoman roko'. Roko' karè bengko kassa', Gudang Garam biru. Ada gabus ya, kassa'. Ya, mardan raja. Èrocet taghi dâ' jhilâna nèka. Èrocet. Lah, ta' panas, ya. Arè apoy dhunnya. Ghi' bâdâ orèng, apa nyamana? Hah? Ghi' bâdâ orèng kowat neggu' dâ' apoy dhunnya nèka. Tapè akhèrat sobung. Sama sakalè apoy adâ' manfaatna neng akhèrat. Neng dhunnya ghi' bâdâ, ghâbây atana, ghâbây adheng, ghâbây macem-macem. Ghi' bâdâ manfaat apoy neng dhunnya, tapè apoy akhèrat sobung. Marghâna orèng nèka ta' ollè ngobbhâr apa bhâi, apa polè orèng. Hayawan pon ta' ollè patè'è kalabân cara èobbhâr nèka. Haram hukum. Ollè orèng, ollè malèng, yâ obbhâr, jhâ' obbhâr nèser. Iyâ, remma la, sakarè mon ta' latèn dulu, kok sè obbhâr pokokna. Rèt-sèrèt, iyâ, rèt-sèrèt, sè papotong, ta. Malè la ta' ngèco' bhâi, malè ta' jambrèt, malè ta' bigel bhâi. Kèng sè obbhâr, Pak. Sadis mon èobbhâr nèka bahaya. Jangan main hakim sendiri, jhâ' rèng hakim yâ main-mainan ghi. Hah? Jangan main hakim sendiri. Ini negara hukum, sè ta' hukum kèng mainan hukum. Hakim yâ mainan ghi, hakim-hakiman. Bânnè hakim ongghuwân. Mon hakim ongghu yâ ahkamul hakimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala Hakim, Abdul Hakim. Hakim kanjeng nèka hakim-hakim. Kamma bâdâ sè potos. Bâdâ ta' pengadilan sè potos, damai, sombong. Mesti ribut, ta' tarèma keluargana. Mesti berakhir ta' tarèma. Èngghi. Kalau ada uang, hapus perkara, deh. Coba-coba di perkara sampèyan iki. Wis, menang dhâddhi abu, kalah dhâddhi areng. Wis ngala bhâi la. Nah, wa nèka apoy neng akhèrat. Sèttong tokolan maka anggota bhâdhânna nèka terputus-putus. Tsumma yaqulu, nuli kari-kari dhâbu sapa si malaikat, malak. Malakul mauti. "Qum biidznillah. Qum, ngadhegghâ sira biidznillah kelawan idine Gusti Allah." Fa idzan dumadaan huwa utawi si ar-rajul iku qa'ada lungguh sapa si rajul mustawiyan hale wong kang roto. Soha tur kang hale jerit-jerit, soihatan kelawan sak-jeritan. Yasma'uha kang krungu ha ing soihah, apa ma barang bainas sama'i ing dalem antarane langit wal ardi lan antarane bumi, illal jinni wal insi anging, nggih niku illal jinnu anging jin wal insu lan manungsa. Kemudian malaikat adhâbu dâ' ka orèng sè è lem kobhurân ghellâ', sè ètokol remmok nèka. Remmok lanan, "Qum biidznillah," èpajâgâ. Èpapolong polè tolang-tolangnga, "Qum biidznillah," èjâgâ kalabân idin Gusti Allah. Wah, malaikat, iyâ mampu, jhâ' malaikat, jhâ' Syekh Abdul Qadir bhâi mampu kok. Kan pon masyhur carètana. Terkenal carètana. Ajâm ancor karè tolangnga. "Qum biidznillah." Jâgâ polè akoronno. Embhâna kellassa Syekh Abdul Qadir. Nyaman. Abu ka saor ajâ metthok mon engko'. Rèng kakè bânnè Syekh Abdul Qadir. Karo Abdul Qadir. Nyaman, tello bâkto dhâddhi pèssè. Nyaman, dâung dhâddhi pèssè. Kaulâ pèkkèran-pèkkèran dâ' iyâ tok, jiyâ la, Bu. Sè katellasan tok. Qum biidznillah, jâgâ kalabân idinna Ghustè. Subhanallah. Tolang sè asalla ancor, remmok, terputus-putus, fa idzan huwa qa'ada mustawiyan, persis enga' semula. Toju' enga' asalla si orèng lakè' nèka. Soha, padhi' rèng-cerrèngan terros, arèng-cerrèng. Shaihatan yasma'uha ma bainas sama'i wal ardi illal jin wal ins. Sakabbhi'na apa sè bâdâ è attassa antara langngè' bân bhumè ngèdhing kabbhi, kecuali duwâ' sè ta' èdhing, jin bân manossa. Pajhât ta' èpangèdhing bi' Ghustè Allah. Berarti nèka rahmat dâri Ghustè Allah. Dhâddhi tengngel jiyâ bâdâ tengngel sè rahmat. Jhâ' sakèngnga pangèdhing ta' èpatengngel. Maka adâ' nyaman odi' ghuli bi' sampèyan nèka. Jhâ' sakèngnga ngèdhing dâ' ka paccarèngnga orèng sè bâdâ è alam ko, sabbhân pon èterrangngaghi nèka. Jhâ' sakèngnga pangèdhing, maka odi' nèka adâ' ghunana. Odi' ghuli sampèyan nèka adâ' ghunana pona. Jhâ' sakèngnga ngèdhing dâ' ka paccarèngnga orèng è alam kobhur nèka. Adâ' ghunana. Adâ' nyamanna bân adâ' manfaatta. Èngghi. Jhâ' sakèngnga pangèdhing. Berarti ta' pangèdhing itu juga rahmat dâri Ghustè Allah. Loppa. Termasuk rahmat dâri Ghustè Allah. Loppa nèka. Loppa termasuk rahmat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Marè sanèka. Orèng lakè' sè èpapolong polè anggota bhâdhânna dhinèng malaèkat kalabân atas idinna Ghustè Allah. Atas idinna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Isa jhughân mampu maodi' rèng matè. Hah? Nabi Isa mampu maodi' orèng matè. Jhughân mampu mabârâs orèng andi' panyakèt bellâ'. Nabi Isa. Bisa majhâlân orèng empon, bisa mangatèla orèng sè ta' ngatèla molaè karowan. Nabi Isa. Ètanya'aghi, "Napa bâdâ obhât, napa bâdâ panyakèt sè ta' mampu sampèyan èobhâti?" "Tubri'ul akmaha wal abrasa bi'idznillah." Ajunan nèka bisa mabârâs orèng sè andi' panyakèt bellâng, bisa mangatèla orèng sè ta' ngatèngal, bahkan tuhyil mauta bi'idznillah, bahkan bisa maodi' orèng matè kalabân atas dhâsar idinna Ghustè Allah. Bâdâ panyakèt sè ta' bisa èobhâti bi' engko', jâ-jâ. Can Nabi Isa. Panyakèt napa nèka? Panyakèt budhu. Ta' mampu Nabi Isa ngobhâti. Bellâng bârâs. Bahkan sè empon bisa jhâlân, sè ta' ngatèla paddhâng bisa katèngal. Bahkan odi' bisa, matè bisa odi'. Sèttong panyakèt sè ta' bisa ètambâi. Panyakèt budhu. Ta' bisa èlang kecuali kalabân ngajhi, kalabân nyarè èlmo. Nah, pon. Nèka carèta nèka. Tsumma yaqulu, halè dâwu sapa si malaèkat, yaqulu, halè ngucap sapa si ar-rajulu lil malaki maring malaèkat. Ngoca' orèng sè èpaancor, èpajâgâ polè, terros arèng-cerrèng nèka, Pak. "Lima, krana napa, fa'alta, aghâbây panjhennengngan, hadza, ing iki." Ing iki napa? "Adzabahu wa dharabahu dharbatan wahidatan," ila akhirih. "Faqad kuntu," mongko temen-temen wonten kula, "aqimu," jumenengngi kula as-sholata ing sholat. "Wa uaddiya," lan nekani sapa kula az-zakata ing zakat. "Wa asuma," lan poso kula syahra Ramadhana ing wulan Ramadhan. Beuh, malaèkat, ma' sanèka panjhennengngan ollèna memperlakukan dân kaulâ. Padahal kaulâ bilâ neng attas dhunnya nèka sholat lèma bâkto. Kaulâ makalowar zakat, baik zakat sè wajib, zakat tijarah, zakat mal, zakat fitrah, èpakalowar kabbhi. "Wa asuma syahra Ramadhan," kaulâ jhughân apasa bulân Ramadhan ta' pernah la'-colla', malaèkat. "Lima fa'alta hadza?" Ma' sanèka panjhennengngan arbuwât dân kaulâ. Èparlakoaghi nga' nèka dân kaulâ. Ètokol, èpaancor, èpajâgâ polè. Acerrèng lar-sakellar. Napa kasala'an kaulâ, wahai malaèkat? Atanya orèng lakè' nèka. Fayaqulu, mongko jawab sapa malaèkat, "U'adzibu," parèng adzab ingsun ka ing sira, atau mengadzab ingsun ka ing sira, "bi annaka," kelawan satemene sira iku marorta, liwat sapa sira, "yauman," ing dalem siji dina. Liwat bimadlumin kelawan wong kang den kaningoyo, madlum. Wa huwa utawi si madlum iku yastaghitsu, njaluk-njaluk tulung sapa si al-madlum. Sapa si madlum njaluk tulung bika kelawan sira, falam tughits, lan tetapine ora nulungi sapa sira hu ing madlum. Wa shallaita, lan shalat sapa sira, yauman, ing dalem siji dina, walam tatanazzah, lan tetapine ora sesuci sapa sira. Walam tatanazzah, lan ora sesuci sapa si sira. Walam tatanazzah, lan ora sesuci sapa sira. ora ghellem sesuci min baulika saking uyu sira. Walam tatanazzah lan ora sesuci sapa sira min baulika saking uyu sira. Bâ'en tao, bâ'en. Can malaèkat. Dusana bâ'en rè rajâ kèng bâ'en nganggep rè dusa kènè'. Dusa napa nèka malaèkat? Jhâ' rèng kaulâ nèka solat lèma bâkto, apasa bulân Ramadan, nekkanè zakat. Maghi nga' nèka adzâb dân kaulâ. Apa bâ'en enga' sèttong bâkto, sèttong arè? Mararta bimadhlumin, mararta yauman bimadhlumin, bâ'en sèttong arè bâ'en lèbât bimadhlumin, katemmowan bi' orèng sè èkanèngajâ. Wa huwa yastaghitsu laka, sedangkan sè èkanèngajâ mènta tolong ka bâ'en, "Tolong, tolong, tolong." Èkanèngajâ bi' orèng laèn. Napa èrampok, napa ècopèt, napa èbigel, napa èkèco', napa macem-macem, pokon pon lèbât bi' orèng sè èkanèngajâ. Mènta tolong, sedangkan bâ'en mampu nolong sa'at jârèya. Kèng karna bâ'en andi' anggheppan karo bânnè engko', bânnè tang kalowarga, bânnè tang tarètan, falam yaghithhu, falam tughithhu, kèng bâ'en ta' ghellem nolongè dâ' orèng sè mènta tolong ghellâ'. Enga' bâ'en. Ta' andi' rasa iba. Ta' andi' rasa prihatin dâ' orèng sè èkanèngajâ. Pas pakku orèng sè èkanèngajâ. Dâ'remma orèng sè èkanèngajâ? Orèng sè èpèntaè tolong bi' orèng sè èkanèngajâ. Solatta, pasana, zakatta ta' bernilai, Pak, mongko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tettep èsèksa neng kobhurra. Abâ'na mampu nolongè orèng sè èkanèngajâ, tapè abâ'na ta' ghellem nolongè. Nampa' è adâ'na mata orèng rè èkanèngajâ, padahal abâ'na andi' jabatan. Padahal andi' kedudukan. Jhâ' sakèngnga ngoca', jhâ' sèksa, jhâ' penjara jiyâ. Ajiyâ ta' sala jiyâ. Jhâ' okom jiyâ, ajiyâ ta' sala. Padahal abâ'na mampu. Parcoma kakè. Solat masè pon la khusyuk kata apa, haji bân taon, umroh bân bulân, kèng ta' ghellem nolong orèng sè èkanèngajâ, padahal abâ'na andi' kamampuan è dâlem nolong ghellâ'. Ngoca' bisa, kalabân parènta dâ' bawahan, nisbata pejabat, nisbata aparat, nisbata orèng sè soghi. Mampu nolong dâ' orèng sè èkanèngajâ. Kèng abâ'na ta' ghellem nolong dâ' orèng sè mazlum, orèng sè èkanèngajâ. Tè-atè, Pak. Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Du'aul mazlum mustajab." Du'ana orèng sè èkanèngajâ nèka mustajab. Ta' èbâles neng dhunnya, demi Allah, koko neng akhèrat pastè bâdâ bâlesna. Nèka hadis ca' carèta. Kellas sè ringan bhâi pola kaulâ bi' sampèyan katèngal orèng ècopèta, tolongè. Dengan resiko tantona nyabâ, tapè sampèyan ampon saompama terjadi matè neng sa'at nèka. Berarti sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nolongè orèng. Sè andi' jabatan, tolongè orèng sè èkanèngajâ rèya, orèng rè ta' sala ma' èokom, sala apa rèya? Padahal abâ'na rè mampu saompama nolongè orèng sè èkanèngajâ rè. Ghu-lagghu, wallahi rè hadis rè, Pak. Demi Allah, ghu-lagghu neng alam kobhurra, tekka' haji bân taon, umroh bân bulân, solat lèma bâkto, pasana ta' lowang, zakat èlakonè, tettep èdhâr-jhendhâr bi' malaèkat. Karna wajib hokomma nolongè orèng sè èkanèngajâ nèka, wajib hokomma. Bânnè karo sunnah, bânnè coma dianjurkan, bânnè coma yanbaghi, wajib hokomma abhânto nolongè orèng sè èkanèngajâ, durung sè zalim rè la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Adz-dzulmu dzulumatun yaumal qiyamah." Kezaliman anèka adalah semakin membuat neng alam akhèrat ghu-lagghu semakin bânnya' orèng zalim, semakin zalim, semakin zalim, semakin petteng, semakin ta' nemmo arah, semakin ta' nemmo jhâlân kaangghuy orèng sè bânnya' zalim. Marghâna orèng sè zalim ka orèng, ta' kèra sapora, Pak, kecuali mazlum orèng sè èkanèngajâ ghellâ' nyapora. Ta' mungkin orèng rè mon ghi' andi' hubungan bi' orèng urusan kezaliman nèka èsapora ta' kèra. Marghâna jhâ' la-nyala ka orèng, jhâ' ngala'an endi'na orèng kalabân ngala' sè kalabân cara nganèngajâ. Mon endi'na sampèyan kala' mon bânnè orèng, mon pajhât endi'na sampèyan, mon bânnè endi'na sampèyan jhâ' kala'. Srek-ngangsrek tana karo neng sakèlan, iyâ è attassa, dâ' bâbâna. Ngangghuy sakèlan dâ' bâbâna. Abo. Pèttong bhumè ka bâbâ jâ. Pèttong lapis ka bâbâna. Mon è attas karo satengnga kèlan, ngala' nganèngajâ nèka. Wajib raddul madhalim, wajib mabâli ghu-lagghu' apa sè èkanèngajâ. Dâlem carèta laèn, Nabi sallallahu alaihi wasallam nyarèta'aghi bâdâ orèng ibâdâna ètarèma kabbhi. Hajjina ètarèma, umrana ètarèma, sholatta, pasana ètarèma, ètarèma kabbhi amal ibâdâna. Fayaqumu ashabul madhalim, qad sabba 'irda hadha, wa akhadha mala hadha, wa daraba hadha, fatuqda min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanah. Ketika bâdâ orèng ngeddhep dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalla ètarèma kabbhi, bhâghus kabbhi, ibâdâ wâjib, ibâdâ sunnana bhâghus bân ètarèma, makbula. Jâgâ orèng sè èkanèngajâ, qad sabba 'irda hadha. Ya Allah, orèng nèka toman mèsowè orèng nèka, Ghustè. Ngacung polè. Wa daraba hadha, orèng nèka toman nokol orèng nèka, Ghustè. Wa akhadha mala hadha, toman ngala' dhunnyana orèng nèka, Ghustè. Apa bâ'na sè tèmalessa? Can malaèkat. Malessa bâ'na mèso'na orèng rèya? Bâ'na malessa ngala' dhunnyana orèng rèya? Otabâ bâ'na males nokol orèng rèya? La, ta' bhuto bâlessan nga' nèka. Fatuqda min hasanatihi. Akhèrra èsaorè bi' kabhâghusân-kabhâghusân ghellâ' sè ètarèma. Hatta la tabqa lahu hasanatun. Sampè' kabhâghusân sèttong pon tadâ'. Hasanatun tadâ'. Sèttong kabhâghusân tadâ'. Adâ' kabbhi ludhes. Karna bânnya' nganèngajâ ka orèng laèn. Tè-atè. Nah, tè-atè orèng sè nganèngajâ nè. Ta' nolongè dâ' orèng sè èkanèngajâ, bâdâ ancamna. Tettep èsèksa, karna wajib hokom orèng nolongè orèng sè èkanèngajâ. Ta' mampu, Sat. Ta' mampu, dâ' remma sè maènga'a rèya. Asowara sadhiddhi', èpenjara. Asowara sakonè', èpenjara. Ètangkep, èpenjara. Ètangkep, èpenjara. Ala qadril imkan. Kalabân sekedar kemampuan kaulâ bân panjhennengngan, minimal jhâ' sampè' mendukung orèng sè nganèngajâ. Jhâ' sampè' bergabung bi' orèng sè zalim. Entabi, tè-atè. Malè bâdâ ghunana ngajhi nè. Sèra bhâi pon. Jhâ' sampè' pro bi' orèng sè ngalakonè kadzaliman. Baik nèka terjadi dâ' ka lingkungan sekitar atau lingkungan sè lebih besar atau terjadi dâ' mayoritas, bahkan mungkin bânnya' sè dukung, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè adukung, apapun sè bhâkal terjadi. Bahaya, Pak. Ta' nolongè dâ' orèng sè èkanèngajâ, padahal abâ'na mampu nolongè. Anèka èriwayattaghi dhinèng Abi Umamah Al-Bahili dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam, orèng jârèya protes dâ' ka malaèkat, "Lima fa'alta hadza? Faqad kuntu uqimas shalah." Padahal dân kaulâ bilân nèka uqimas shalah, kaulâ nèka menegakkan salat. Dân kaulâ jhughân wa uddiyaz zakah wa asuma Ramadan, kaulâ nèka makalowar zakat, dân kaulâ nèka jhughân apasa bulân Ramadan. Lima fa'alta hadza? Makè parlakowaghi nga' nèka dân kaulâ, wahai malaèkat? Fayaqulu, maka malaèkat adhâbu, "Mararta yauman bimadhlumin wa huwa yastaghits bika wa lam taghithhu." Bâ'na enga' sèttong arè bâdâ orèng mènta tolong ka bâ'na, sementara bâ'na mampu nolongè, kèng bâ'na ta' ghellem aberri' partolongan dâ' orèng sè èkanèngajâ ghellâ'. Maka karna jârèya, bâ'na karna ta' nolongè dâ' orèng sè èkanèngajâ, èazab neng alam kobhur, pertama. Kedua, walam tatanazzah min baulika. Bâ'na sè nomer duwâ' nganggep ènthèng, nganggep remeh dâ' ka urusan kemmè. Akemmè nampes, nyiprat, otabâ akèla sè ta' bersè, sehingga najis. Dhing pon solatta bâ'na najis, maka solatta ètarèma. Maka laènna jhughân rosak, karna solat nèka adalah cèthagghâ ibadah. Karna solat nèka adalah cèthagghâ aghâma. Bilâ cèthagghâ nèka rosak, kabâbâna noro' rosak. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Pertama kali ghu-lagghu' sè ètanya'aghi bi' malaèkat, hisab è ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka solatta. Nah, karè sakonè'. Wa ala hadza. Napa niku? Fabana mongko pertelo, jelas, bihadzal khabar kelawan ikilah hadits sè ampon lè' baca nèka, anna nasratal mazlumi, satemene nulungi wong kang den kaningoyo, iku wajibatun, hukume wajib. Iku wajibatun, hukume wajib, kama ruwiya, kaya oleh den riwayataken anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man ra'a," man sapane wong, ra'a kang ningali sapa sè man, ningali mazluman ing wong kang den kaningoyo, fastaghatha nuli njaluk tulung sapa sè mazlum, bihi kelawan man, walam yaghithhu lan ora gelem nulungi sapa sè man hu ing mazlum, duriba mongko den pukul sapa sè man fi qabrihi ing dalem kubure man, mi'ata sutin kelawan 100 pecutan minan nari saking geni. Nèka hadis, ya. Maka ampon jelas, fabana anna nasratal mazlum wajibatun. Maka menjadi jelas bahwa hukum daripada membantu dan menolong orang yang termazlum, yang teraniaya, wajibatun, hukuma wajib. Hokomma wajib, nolongin orèng sè èkanèngajâ. Dâ' remma carana, samampuna nolongin ghulâ bi' sampèyan. Minimal kalabân du'a orèng sè èkanèngajâ nèka, Pak. Jhâ' sampè' abhânto, jhâ' sampè' nolongin dâ' orèng sè mazlum, dâ' orèng sè zalim, dâ' orèng sè nganèngajâ ghellâ'. Nomer dua, sènga' tè-atè mon akemmè, jâgâ najis karna nèka jhughân sè nyebâbbhâghi adzâb kobhur. Adapun hokomma orèng sè membantu orèng sè èkanèngajâ, hokom wajib. Apa dhâsarra? Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Man ra'a mazluman fastaghatha bih wa lam yaghithhu, duriba fi qabrihi mi'ata sutin." Barang siapa yang melihat orang yang dianiaya, mazlum, fastaghatha, kemudian dia tadi itu meminta tolong kepada orang tersebut, namun orang tersebut tidak mau membantu, duriba fi qabrihi mi'ata sutin, maka orang tersebut akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dipukul dengan 100 kali cambu'an, 100 kali cambu'an. Ètokol 100 kalè. Padahal satokolan ghellâ' bisa maancor tolangnga. Satokolan bisa maancor tolangnga. Arèya 100 tokolan, Pak. Apa gara-gara? Ta' nolongin dâ' orèng sè èkanèngajâ. Durung ngabahas orèng sè nganèngajâ nèka. Mon orèng sè zalim, wes, jhâ' tanya'aghi. Ta' nolongin nèka arèya sèksana. Naudzubillah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Jhâ' nganèngajâ dâ' orèng. Bahaya, Pak. Parcoma ibadana mon ghi' la-nyala ka orèng. Walaupun bânnya' amal ibadah, sakalipun ètarèma, pas pakowa mon ètolak. Ibadah ibarat orèng rè bânnya' pèssèna, tapè bânnya' otangnga, bâdâ sè èsaoraghina. Pas dâ' remma mon ta' andi' pèssè, otangnga bânnya'. Sè nagi ghu-lagghu neng akhèrat bânnya'. Hindarèn nganèngajâ ka orèng kalabân oca'an otabâ napa pon sè bentuk merugikan ka orèng laèn, hindarèn. Dinèng kaulâ bân panjhennengngan sè merasa dirugikan. Fasallim 'alallah, ammal baqi 'alallah, wis pasra dâ' ka Ghustè Allah. Sèttong ontong orèng ngakan dhunnyana orèng, mestè ghi' ontongan sè èkakan dhunnyana. Tengngerèn oca' kaulâ. Sèttong ontong orèng ngakan dhunnyana orèng kalabân cara nganèngajâ, ghi' lebbi ontongan sè èkakan dhunnyana. Ta' bhâkal berhasil orèng zalim nèka. Walaupun jhellingnga berhasil, jhellingnga sukses, jhellingnga hebat, jabatna hasèl, dhunnyana hasèl dengan cara zalim, jhellingnga tok, demi Allah, dalam hakikatta orèng jiyâ ta' berhasil. Orèng sè mazlum, orèng sè èkanèngajâ ghellâ', walaupun bento'na hajâ'ân kala, karna èpenjara, karna terzalimi, jhellingnga tok, tapè dalam hakikatta orèng padâ tao kemma sè zalim, kemma sè mazlum, kemma sè zalim, kemma sè mazlum. Ghu-lagghu pangadilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakim, hakim dhunnya, hakim-hakiman. Ahkamul hakimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' sè bisa menghindar daripada keputusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasra ka Pangèranna. Mon sampèyan èkanèngajâ bi' orèng, ta' osa bâles. Mon kadhaliman èbâles kalabân kadhaliman, maka bilâ kadhaliman nèka bhâkal marè. Sampèyan males dâ' orèng sè èkanèngajâ, ana'na males, kompoyya males, terros dâ' bâbâ, akhèrra dhâddhi pelaku-pelaku zalim kabbhi. Kajhubâ'ân jhâ' bâles kalabân kajhubâ'ân. Kajhubâ'ân bâles kalabân kabhâghusân, baru sampèyan dhâddhi orèng sè bhâghus. Mon rèng bhâghus èbâles kalabân bhâghus, biyasa. Tapè jhubâ' èbâles kalabân kabhâghusân, ibarat bhungkana korma èsampat dâri bâbâ, èbâles bi' apa? Bi' korma. Pao sè massa' èsampat, èbâles bi' apa? Ghâgghâr paona massa', ta' kèra èbâles bi' bâta bi' paona. Sapanèka jhughân orèng mon andi' ajhi nga' nèka, maka terhormat. Minimal jhâ' bâles kalabân kajhubâ'ân mon bâdâ orèng berbuat jhubâ', jhâ' bâles kalabân kadhâliman mon bâdâ orèng berbuat dhâlim. Anèka adhâb kaangghuy orèng sè abâ'na mampu nolongè orèng sè dhâlim, tapè abâ'na ta' ghellem abhânto dâ' orèng sè kennèng dhâlim. Pas pakowa'a orèng sè dhâlim. Naudzubillah. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Ter moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما